Кемема марто эйкакштне ды сынст тетяст-аваст аштить храмсо богослужениясо. Кемема марто сынь ваныть чачотнень лангс, конатне панжовить тенст пазаватнесэ, ды учить дива. Течинь озномась те шумбрачинь кандыця ды православной лагерень панжоманть ушодксозо. Вана кода уш колмоцеде «Надежда» социальной приютось пурны-теи оздоровительной православной лагерь сеть эйкакштнень туртов, конат сэредить аутизмань синдромсо. Лагересь важоди Макаровка велесэ Иоанна Богословонь цёраломанень монастырьсэ. Храмсь Казанской иконы Божией Матери республиканский Надежда приют марто марса невтсть пре православная инициатива народонь ютксо сяськомасо и народонь ютксо пелькстамосо и сяськсь грант эсь ладсонзо шабась шкаень казне. Пре тандадсь максомс те арсемать шабатненди инвалидтнэнди синь тядяснэнди и аляснэнди сувавтомс синь церьковти. Панжомантень сы Сараношонь ды Мордовиянь митрополитэсь Зиновий. Инжень вастомадо мейле сон тешкстызе пурныцятнень-теицятнень покш тевест. Митрополитэнь баславамосо лагересь ульнесь панжозь. Кемень читнень перть кеветее эйкакшт эсь сырькаест эли аваст марто саить кода лецямонь лезкс, истя духовной. Сыненст кармить ютавтовомо озномат, соборования, эрьва кодат кастомань виевгавтомань налксемат, экскурсият, шкинемань пелькстамот. Те весемесь моли эйкакштнень весе потмоёжост панжомань кисэ. Лия ёнов а молиця эйкакштнень, кода сынст лемдить лиясто. Эрьва иестэ аутизмасо сэредиця эйкакштнеде карми седеяк ламо. Ансяк Чудо Божьей благодати проектэнь пурныцятне кортыть, тетятненень-аватненень эряви тень лангс ваномс аволь кода стакачи лангс, мекевланг, мезе-бути дивань кондямо. А стяко кортыть, Пазось максы лия ёнов а молиця эйкакшт, лия ёнов а молиця ломантнень туртов. Иван Дмитриевич Воронинэнь лемсэ краеведческой музейсь ламо кизэ покоди Саранскошонь искусствань школатне марто. Те ковть музейтесэ панжозь Саранскошонь нилеце школань невтемась. Сон лемдсть ашти марто в детских руках оживают традиции. Сон эсензэ невтни нельгемань покодема, конат тевть кодамо декоративно-прикладной маштоматнень коряс. Невтематнесэ сынст кевейксэце гимназиянь Лихтибря этнолагерень од маштыхне. Здравствуйте, ребята! Тонавтыхне ды тонавтнихне покодемасне кепедсть афантик мель сембыть содамс а нинге кизевкс, кода эсти теймс стявтомо мазы покодема. Сембынь мельс тусь козясто сёрмат вревяямонь нардамась архты пельксэнь тонавтыть Мария Синицынать. Валдо якстере эрзянь койхне кинге ашезь кады седевтомо шифтомо. Элла Гуськова тонавтыть лия покодема ширец. Те Иван Втынякат, конат тивтерь кодамо народонь коень обуцянь коряс, и сединь токай пеленашкат, атявтаже кубышка травницат, конатнень койхнень обуцятнень коряс тинцазь дротинди. Валдо птыхтесь чамсна марто масленицазь звонницать мартовок. Тосо ульх Татьяна Борисова ды Светлана Кухар скульптурань пелькстомань тонавтыхнень ды тонавтнихнень. Сынст тесэ невтезь. Сёвоньстэ тейнезь эрьва кодат скульптурат. Минь нейсынек эрзянь аванть, эрзянь цёранть, конась оршазь эрзянь панарсо, картуз марто. Ды пек мельс тукшны весе музеев сыцятненень. Ривезесь тоже оршазь эрзянь оршамкосо. Ваномокне покодематне лангс эсезэнзэ саеме аль пеедемс и варжамс теемс стявтомо мазы покодема эстеть. В детских руках оживают традиции, ули кода сядо ладс содамс мокшэрзянь народтнэнь культураст колга, сон маштынзэ теензэ колга. Те выставкась мезе максы, мон думаю, что раськень койтнень кирдатнень а эрявить стувтнемс. Невтемать инксэ сюкпрянязо манксэ Дарья Рогожкина морась луганясо келунесь мокшэрзянь мор. Ялганзо кирдизь сон ширинц аплодисментсэ. Луганясо келуня, луганясо келуня, Точь-мочь куматерь келуня, вишка кума куматерь келуня, Келутя накста корня, келутя накста корня, Точь-мочь куматерь та корня, вишка кума куматерь та корня, Такор танкса вспомнение, такор танкса вспомнение, Точь-мочь куматерь вспомнение, вишка кума куматерь вспомнение, Вспомнить танкса ин жизни, вспомнить танкса ин жизни, Точь-мочь куматерь ин жизни, вишка кума куматерь ин жизни, Акша пале. лаксанза, Акша пале лаксанза, Точь-мочь куматерь лаксанза, Вишка кума куматерь лаксанза. Велесь, велесь, по воде мовась, Эх, вай, велесь, велесь, Ленин колхозось. Веленть песэ ульнесь товонь ферма, Эх, кавто пелеванзо, колхозонь саднэ. Веленть куншкава покш сельме чуди, Эх, покш сельме чуди, Эйкакшт экшелить. Минек ансамблянть лемезэ «Паро ялгат». Паро ялгат секс минь весе шабрацек эрятанок, ве ульцясо эрятанок, и свал вейсэ ульцясо танок, и тень кувалт, наверное, руководителенек Малкина Раиса Семеновна лемдизе истя те лемсэсь «Паро ялгат». Минек ансамблясь лет 15 уш якситянок истя морамо, ков тердьсамизь мольдянок. Аволень яксе кенедеве. Хе-хе-ле, ваденявле, Хе-не-як-се-латык-пу, Голова. Вай, вадрет, вадрет, кенеденете, Максиме, Сёкла. Мезень кувалмо сёклаве, Эхе, вадряде мезеку, Оловалымаде сёклаву, Одалась. Вай, виде килей, сёкланесе. Монь лемем Суханкина Антонина Петровна, 53-го года рождения, шачинь Повадели велес, венчинь карчинь кудос, вечкилимизь и саимизь вадря тейтерень кувалт венчакшнынь малас. Мон роботынь пинге почтальонкакс. Мейле клубсо яла роботынь. Монь сайнилимизь велева морсеме, ансамбляс ульнесь тема, эси советэнь, библиотекань, медпунктонь, дом культурань эсинек сайнилимизь морсеме. Пачк веле ланга яксилинек. А мейле ансамбля минек образовался, мейле весе пурнавинек минь шабрацек. И якситяно ней, не уж умок минь якситяно. Вот, истя. Лемем Вера, Аверкина Вера Ивановна. Мон шачинь Повадели велес. Шачинь в 1953 году, октября месяце. Ней минь роботынек свал стройкава, роботакшнынек. Стройкадо мейле задумались и туинек морсезь. Тянек шожда робота эряви. Роботатанок, чтобы шождынестэ морамс, сизитянок оймсемс эряви морамс. А нузялтанок тявинек кацинек, и тут она морамо. Ну тявитне ламо, скотина киртянок ламо. Ярцада Виктория од урожай. Ой, спасибо. Кода ты Ой, спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо, пазыштиндяк пиземе ульнесь. Наша свал. Пиземе ульнесь, эряме не куле, всякий фрукта касы. Тикшесяк касыдоволь. Эрьва Спасибо, помидораны, куярны Чулькатне ашиди кумажа. Вястяник анча шумбрачи улизы, вялива вялива якшимстяник. Леме Анастасия Федоровна Цыганова. Мон шачинь Залесье велес. В 52 году, 5 августа. Поодели синетярема не уж 40 лет поделися. Чисто Залесье велит не уж берет тульнеш, кадмука тульнеш, титезу куду путыкшнынек, кесе эринек. Эрятанок не идяк. Роботынь промкомбинация 20 лет. Тесулнеш промкомбинатынек. Тоже еще мором стянет. Свадьба у комолян, монуш удалы косы якаештен. Виночарки не плясать и петь. Ага, нет уж любимый тевар профессии есть. Кода терцем кетчетанок, чаманок кечишлясынек, наряжатанок, скотина ныкацынек и морама. Дай будисками калам, воде тоже танок. Мон тоже поводили шачень. Шачень 40-го года, 13 января. Лямем Вера, Спиридонова Вера Михайловна. МСОСа стройка сроботень. Тоже Пинге. Пинге, стал мы капединик доволь, здоровье отнимаш стозой. Они вара, а вылень молер, акацамез морама. Морамостенк робота сулездась? Роботас як морень певтеме, и молитва ты ловинек, моравтынек и морынек. Давай, пичень моры. Пичись давай уставить. Куда он пиче? Як терепичись. Ваиля пува, ворама верила нога, Экеля чаравто, як терепече. Морынь уставичаннык свал Вера Михайловна. А мини Вера Ивановна Марта по очереди коне первый голосы карматаннык мораму. Я морось сон морас, я морось мон морас. Прязо маряте, те печене тяло. Минек моронок старинный, не то что бабанык, бабанык, кенениж, морчилиж. Не моронок никуда, кейс стасает, не мястите он морчитянок. Именно старинный морот минекет моровтыть. Вечки век стоят, Ванюша тее, скрипка лазунадзо, эх, Маша поваре, мазы кударянадзо, кударятене пурдыть, а калавытует, эх, сельвете чудеть, а лотыкаватовет, иля варде, Маша ялыгинем, эх, иля милявто, Маша военем, Аремия ватуян, Маратона монасаедян, эх, среем совам ста, Маратона соваватан, приемные кянекшись, елесы панежадо, эх, прием скончкаса, спок столе сладесь, те столе не тьваксо, Маша ты Ванюша, эх, Маша Тванюша, вечки век. Вадрясто кода моратано. Душа, душа радуется. Сядите, квитиви. Пек вадря.